Tanisha, baby, don't bring that little boy back here. Yuh see him mouth? Yuh never see it. True yuh like him, no? Tanisha, what did I teach you? Eh? I teach yuh fi look good looking man, no? Mi nuh teach yuh dat? Yuh nuh see mommy wid good looking man? Here, here what? Yuh see him lip dem? See how dem black? Dat mean seh di man a liar. Mommy nuh want yuh wid no liar man. Why yuh think seh yuh coulda bring dat deh man deh yah so? Yuh see how him face stay? Yuh see how him look? Tanisha, mi train yuh way better than dat. Mi nuh want see no Friday buck up and Saturday man a mi house again. Yeah? Mek sure when yuh want introduce mi to man,